Reci, sine. A kako bi ja sebi našao curu? Moraš, sine, biti brkan, krkan koji tvoj otac. Moraš se, sine, lijepo obući ko ja. Fuj, tata, zar moram ovo nositi? Moraš, sine. Fale ti, sine, samo još brkovi. Moraš, sine, paziti na ishranu. Žene ne vole kad si debeo i ružan. Moraš, sine, imati pravu limuzinu od auta. Viđaj, sine, na ovo se one lože. Pa dobro, stari, šta ćemo sad? Sad ćeš se ponašat kako ti ja kažem. Da bi si ne bio primijećen u ženskog roda, šta se radi? Pojača se romantična muzika do daske. Moj stari, koja si ti seljačina? Tata, što vrištiš? Da ti nije žuč pukla? Ovo ti je, sine, da mačke primijete mačora u limuzini. Jel vidiš, sine, onaj znak tamo? Vidim. To ti je za levate što nemaju pojma o ženama. Tuda treba, sine, ići 140. Pa tata, šta ako mi ubijemo nekoga? Ma šta nas briga, važno je da smo mi frajeri. Viđaj, sine, guzova, viđaj mačke. Sine, kako je guza bleji. Sine! Otkud ti, sine? Mama! Slušaj me dobro, nemoj da si kome za ovo rekao. Čestitam, stari, najveći osvajač ti. Evo ti, sine, ključevi, haj ti svojom curom na kafu, ali nemoj, sine, da mu šta bude. Rađe mi mater ubi! Aj, kako ću onom luđaku sad nauči? Tata, imao sam udes. Šta si ti to rekao? Odmah dolazim! Sine moj! Tata, nije mi ništa! Da te ne boli šta? Duša moja! Da nisi slomio šta? Viđaj kako voli više golfa od mene! Ovo je najbolji family friendly kanal na Balkanu. Kod nas nikad nije bilo psovke, jel tako, sine? Tako je. Ne daj Bože krvi mesa. Obavezno se pretplate na kanal i bacite taj like.